gɔaa, tëëkɛ mi tuɔt mi go̱o̱r ɔ ba lat kɛ kui̱ ji̱ luek kuthni kɛnɛ kui̱ religion ni kɛ kui̱ ŋa̱dä. Tëë mi tɔt mi go̱o̱r ɔ ba nyuɔth ji̱ kɛ kui̱diɛn ɛnɔnɔ. Ala Kuoth ɛn pali kiɛ Kuoth ɛn palä ɛnɔnɔ. Mi jɔɔc jɛ ɛ kɛl ɛn Kuoth ni pal kɔn. Pali ni Kuoth cak ɛn palä ni Kuoth cak. Ma thilɛ kɔn ni dɛk ɛnɔnɔ. A ɣöö ran bi la duɔn bi la ni jɛ ŋi̱i̱c ɛn ŋi̱i̱c na kɛ jɛ. Bi jɔk ɛn ŋi̱i̱c ɛn na kɛ duɔm kɛ duɔm kɛ duɔm kɛ duɔm mi cɛ lo̱k bi pal. Ɛnɔnɔ. Jɛ go̱r ɔ ba la yɛn ŋi̱i̱c diaal tin ŋi̱i̱c. Kiɛ yɛn i̱ diaal tek religion ni kiɛ ni den religion ɛ duŋ ran kärɔadɛ. Ɛnɔnɔ. Community ɛ duŋ ran kɔn diaal. Ɛnɔnɔ. Bi ji̱n ŋi̱i̱c bi go̱r ɔ bi na ŋi̱i̱c community bi ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bɛ rɔɔdɛ luaŋ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö canɛ lɛt. Ɛnɔnɔ. Kuoth moc ji̱ kɛ pual puany. Kuoth thiec ni pual puany kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ canɛ ji̱ dɛ mɛn guic ɛ gɔaa. Kɔn dee tin tekɛ coc ni. Canɛ yɛ gɔr ɛ gɔaa. Ɛn bia tek mal guic ni ji̱ dɛ gɔaa. Ɛn kua follow.